Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бүгүн Дьокуускай куорат килбэйэр киинигэр олус мааны, эдэр, сайдыылаах Громовтар дьиэ кэргэттэригэр кэлэн ыалдьыттыы олоробут. Ол курдук биһиги бүгүн Ольгаҕа уонна Дмитрийгэ кэллибит. Кинилэр кыргыттара Сандаара уонна Даяна. Үтүө киэһэнэн Хаҥа дьылынан. Дьэ, хаҥа дьылгытын хайдах көрүстүгүт, хайдах саҕаланна 2025 сыл эһиэхэ? Сылтан сыл аайы туох бары үлэлэрбитинэн, үөрэхпитинэн була туох араастык сыл түмүгэр булан били кэлии бары түмүктэри таһаарыы ол солото суох буолабыт. Онтон эмискэ чотут биир чыһылай кэлэммит били дьэ хуу диибит. Хаҥа дьылбыт бу уже кэлбит эбит уонна хасыныгар уже маныгы чыһылатан дьэ уже туохпут семейный традицияларбыт дьаһаланаллар. Дьэ, нус хас сананан сынньана дьаҕат. Дьэ, туох үлэлээххитий, туох түбүктээххитий, сылгытын хайдах түмүктээтигитий, тугунан дьарыктанаҕытый? Мен билигин бу туризм эйгэтигэр Өлүөнэ очуостара национальный парк үлэһитэбин. Быйылгы сылтан биһитэлтэбитигэр үчүгэйдик аастат, онно хайрыгар уопсайынан. Онон интэриэһинэй сыл буолла, онтон сиһилии кэпсиэхпит эми. Онтон мин 13 сылы баһа госслужба үлэлээбитим. Үөрэх министерствотыгар финансаны халайар этим. Олох бу үлэм урукку үлэм шаригын чугас ыйыы дьабын диэбит курдук 13 сыл баһа үлэлиир диэн госслужба ханаабар элбэх. Аха, онтон бу икки сыл буолбута Ленское объединенное речное пароходство экономист уже спокойнайдык үлэлиир дьон. Ол да оҕолорун олох кыра эрдэхтэринэ таҕыстаҕын дии үлэҕэр дии. Тута уонна госслужбаҕа. Дьон госслужбаҕа үлэлиир дьону биһи билэбэ бэккэ диэн билэби кинилэр буллаҕына нормата оһох үлэлииллэр. Оһоба дьабы сыл түмүктэнэн истэҕинэ экономистар, финансистар үлэлэрэ хойдон кэлэр буолаҕа дии оччокку дейгит. Онтон эһиэхэ хайдах ате ол да бу эдэр ыалга куруук ийэлэрэ ахсынньы буолла даҕаны дьиэтигэр үксүн хойдуу кэлэрэ буолуо, болҕомто ууруута кыратык аччыыр түһэрэ буолуо да? Оннук этэ, үлэ-хамнас бөҕөтө буолар этэ, хотя сыл түмүгүгэр бары бэлэмнэнэбит аххай хайынтан хаҕалан бэлэмнэнэбит эрээри иһин биир чэ туох эрэ таххар, ол иһин барыта үлэ-хамнас бөҕөтө буола сылдьабын. Оҕолорум бэйэлэрэ улааталлар диэбит курдук, атын эбээбит наһаа көмөлөһөр буолла дии, эбээбит көмөлөһөр буолан олох оҕолор үчүгэй үөрэнэ этэҥҥэ сылдьаллар диэбит курдук. А так билигин бу спокойнай үлэҕэ кэлэммин билигин Атын баҕайыктас. Атын, атын, атын олох. Хайа маннык ахсынньы ый маннык буолан сөпөбүт Оннук аха, оннук аха. Онто онно этиэхтээх түөрт аҥар үлэлээн бүтэр. Кэргэним астаабыт аһынан аһыыбыт хайарбына. Оказывается, маннык табыллар эбит диэн. Урут новогодний столга даже успейдаан аһылык тастаабат этибит дии. Кэргэним дьонноругар айанныыр этибит или мин тетябар барар этибит ыалдьыттыы. Чэ араастык буолааччы. Ото хорогор турдут да атын сиргэ бараалааччыкпыт, айаннаалааччыкпыт араас. Видео уже тохто үлэтин киэһэ көтөрбүт бу кэллэ биир час хала олох Ол отут чыһылабылааты. Отут чыһылабылааты. Самолеппут көтөрбүт уже бу кэллэ. Биһи була чемоданнар хомуйтаатыбыт. Массыынаҕа уже олордубут. Үлэтигэр бараммыт туохха парковка кэтэһэн турабыт. Таккыбат, таккыбат, таккыбат. Үлэтиттэн табарыхта. Ону мен доклад суруйалар этим, онтойбун чэ онну көннөр маннык гыныахха, өссө биэххэ диэн дьоннорум кэтэһэ олороллор, мин олох ыксы-ыксы хуруйахха олорум. Онтон эмискэ батык массыына олорот даҕаны аэропортка бараат даҕаны көтө албыппыт. Ону хайдах атай били бу күннэри быһа булу үлэлиир даҕаны түүннэри күнүстэри олох төбөн атын сиргэ сылдьар онтон арай аҕайах чааһынан ханна бар буолуп түстүгүтүй? Таиландҥа. Да, оҕолор олох баатастаннаах, унтуулаах, аныгы халыҥ таҥныбыттар тымныы баа буолла дии биһиэхэ. Онтон самолетка олороллор, онно чэ ыстаҥатын устун куркаларын иһин олох бартын төттөрү чемодаҥҥа угаталаатым мин оҕолор олороллор. Онтон шортик кэтэттим, босоножка иһин кэттибит чачараас атахтаҥаһын ону соһуйаллар. Онтон ыстааны кэппит таайын. Ыстааны кэппит таайын. Хоох кэппит билин уже таххан барабыт. Отут тоҥуохпут дии ханааларыгар кыһын буоллаачы онтон Хамына танарылынна. Иппити Иппити асфальт ыта маннык олох оҕуста ону чыбытык даян этерит. Мама, биһи сайыҥҥа кэллибит чоҕуна. Биһи көтөн кэллибит сайыҥҥа. Оннук болан халбыта. Оо, тобо оҕолорго олох умнуллубат түгэн болан халбыта болуо дии. Олохторун тухары ханыһычахтара була. Оо, да эһиэхэ тын хаҥа дьыл дьэн дьаҕытыгар дьэ кэргэҥҥитэр куруук атын атыннык көрсөр эбиккит дии. Биирдэ була холобура мин тастыҥ бырааттарбын эдьиийдэрбин кытта Дэриэбинэҕэ биһиэхэ мустабыт. Сылын ахсын Традиция курдук. сылын ахсын Ханна дэриэбинэҕэ 1 ноября, 1 января нөмүгө Хаҥаласка. Ону бары муста түһэбит. Ийэ аҕам бииргэ төрөөбүттэрэ, ийэм бииргэ төрөөбүттэрин оҕолоро. Онно ол биир сыл 2019-ка буолаати. Аха 19-ка. Оҕолорбутун бартын хааллартаатыбыт, төрөппүттэрбитигэр уонна биэс массыына буоламмыт Благовещенскайынан Кытайга бардым. Дикарем бэбит массыына. Турдубут анал первый түүннэри уонна хэти чыгылар төптөрү кэлиэхтээхпит диэн. Наһаа чэйдик айаннаан тиийбиппит биир сутканан бары бэйэ-бэйэтин солбуса солбуһар. Оны үс күнү баҕа тоҕо олох атын дойдуга. Кырдьык Благовещенскайда били хайхая көтөргө көрдөххө буолан чугас баайа курдук те. Онтон ону ат хайатын даана тиидин даана уже симкан дөллээп буолла. Аны дьоннорун бартан атын надпистарын атын олох ощущениен халгын да атын. Так чубата дьон айанан истахпына эмиэ Саха сирэ үчүгэй баҕайы айанан истэххинэ территорияны. Соҕуруу баран истэххэ. Аха, соҕуруу үчүгэй баҕайы. Олоруйан иһэр айылҕата кыратык Алдаҥҥа эн тиийбиппитэр уже атын соҕус этэ диэбит курдук ол иһин семейный путешествие үчүгэй баҕайыта онно хайыр этибит аймахтарга кытары массыынаттан массыына бырахсар этибит пассажирдарбытын. Аха, интэриэһинэй аха. Көрсүбэккэ гына барычча тох Аха, уларытабыт. Эссе биирдэ кэпсиим диэн. Онно музыкабытын эмиэ Улар флешкаларбытын аһаа тастаһа дьөрүтүбүт. Хадера биһири байтык жу. Ол отут бириһи ылан баран гутанды парагатта. Отут бири дебитер кыз бидибит били ылан баран бир чыгыла деревня көрсөбүт. Төрөпүттэр битер. Ол онно киһэ телефонун билсиһэн барамыт. Давай дем. Оҕолор утуйдулар. Барабыт да икки чаһынан хасар төрт часка жо турмуппут. Самое главное бээлер эһэлер ча оҕолоргутун хаалларын диэн хөпсөспөттөр. Эйе ол планнавакаға тара хаға планнан баран баран хааллар. Барса да утуйан турарбытыр түһэн да көрбөккө Оны ол же түн айнааппыт. Алар хасыра утуйаттахтарын хасыр дьоннороохтаар. Наһаа хорсун наһаа үчүгэй холобур эттигитти. Аха упсанан киһи олоххо инник били былааннаммакка кэтэспэккэ ылан маннык оҥорбут. Тур да бар диэбит Тур да бар барбыт айана инник тохтор олус тох буолар дии онно чаҕылхай булар. Да, умнуллуар. Оны айаннан иһэҥит, айаннан иһэбит баран иһэбит. Үчүгэй кэлиэбит. Аны эһиги бэйэҕит бастакы маннык хаҥа дьылгытын өйдүүбүт хас буолла олорбуккут? Тан ыал буолбут 15 сыл, онтон ол иннэ үс сыл көрсүһэн ымпыкпытын чымпыкпытын баһарсан баран туох өйдөөх аналаах уже ыал буолбуппут. Онтон бастакы хана дьылбыт туох буолла дии? Спасскайга. Мен Дьэ сиһили кэпсиэххэ. Владивостокка үөрэммитим, Оля буолла то Хабаровскайга үөрэммитэ. Аны ол кини подругаларын кытта, уонна мин табаарыстарым кытта икки өттүттэн мин Владивостоктан, кинилэр Хабаровскайтан ровно ортобутугар Спас Дальний диэн куорат бар. Аны мин бир как раз табаарым ол Спасскайтан илэртэ, эрдэттэн туох квартира снимайтап арендалааппыт, онно ол наһаҥа дьыллыбыт диэн онно көрсүппүт. Студенческай үчүгэй баайа хаҥа дьыл. Поеһынан Поеһынан аха. Ол биһи автобуһунан айаннааппыт. Биһи авто биһи поездынан айаннааппыт. Эһэ поеһынан биһи булан автобуһунан айаннааппыт. Ол кэмҥэ январьга була Владивостокка бастакы хаархаҥа түһэр. Аны булан хардар маннык түспэт кинилэр олох маннык түһэр барыта. Ол иһин була поездтарга була тоҕо эрэ айаннаабат тем буолбута, онтон автобуска була биир автобус барбыта, чааһынай. Ол иһин туран айаннааппыт, уон чааһынан тиийбит буолар. Эдэрдэр үппэт, онно баҕа үппэт буолла. Ол иһин онно тиийдибит, биһи эрдэ тиийбит була остуол бэлэмнэһэн, туох хайаһан, онтон кыргыттар Мин төрдүс буолуо. Эһи буолуо үһүс буолуо дии. Үһүс курс этэ быһалаах. Ол онно туох уже табаарыспыт дьонноруттан бараммыт били астарын хайаан мама тоже бартын бэлэмнээбит хайаабыт оннук ана дьоллаабыт чөҕөт. Москваҕа мин саамай сөбүлээбитим видовой шоу. Онто ким этэй артистка? Евгения Медведева. Кинини олох маннык илэ хараххынан көрдүн. Наһаа үчүгэй дии. Маннык үчүгэй хатааһылаабыта. Режиссер, постановщик Авербух этэ дии. Роман Костомаров бар этэ. Туох диэн этэй сказкабыт? Сказка туһунан этэ дии. Ханнык сказканы үҥкүүлээбиттэрий? Волшеб. Да. Ой, наһаа үчүгэйдик хичүүккин диэсин даара олох эмиэ олох умнуллубат оҕо сааһын түгэнэ буолар былаат. Бу билигин уопсайынан биһи оҕолорбутугар билиҥҥи оҕолорго наһаа элбэх кыах баар, наһаа элбэҕи кинилэр көрүөхтэрин, билиэхтэрин сөп. Холобура биһиги хаҥа дьыллааҕы туохтарбытыгар сынньалаҥнарбытыгар таһдьа оонньуубут уонна телевизорга мультик кэтэһэ-кэтэһэ көрөр этибит. Тэһэ оҕо хааскытыгар хайдах хаҥа дьыл бырааһынньыга? Биһиэнэ буолан миэнэ туох дэриэбинэ ааһар этэ. Эмиэ ити туох олимпийскай чемпионат биһи телевизорынан көрөр билим буолана кырдьык олохпут тэтимэ уларыйан оҕолорбутар бу илэ харахтарынан көрүөхтэрин сөп этилли шоуларга да буолун олох андара дайанлын олорон эрэ. били итэҕэйбэккэлэр уонна били ол илэ харахтарын тройной тулуптарын бартын оҥороталлар көстүүмнэ анырык красивайдар уота күүһэ анырык үчүгэй ол олорон эрэ арай киһим ытыылар эбит хайа тухуландар наһаа үчүгэй Ой, дело. реакция. Ол били неподдельный оҕо бэйэтин реакцията Онтон була били тох эми эмискэчи били элбэх пая тохтор персонажтар такканар били үҥкүлээн хайаан киирбиттерин кин таах олох олорон эрэ били таһыныахтааҕар буола делар контроллаабакка олох били эмоциятын барын таһааралар чэй буолайтын Оннук оҕону көрөр үчүгэй баарын состояние. Онтон биһи дэриэбинэ оттон хайдах эрдэттэн дьоннорбут буоланы били асастан халаллар. Онно буоланы били Чугаһама бу хаҥа дьылга Оннук доктор онтон эми элбэх ыхпайны биле ас астаан баран дьонноргун көрсөҕүн, асыады бастакы ыалдьыткин кэлбитин ток кэтэһэҕин, онтон аймахтарынан биле сылдьааһын, подарок персэһин, эбээттэн эһээттэн дьонноргуттан ол ол буолла туох кэтэһии. Салют. Салют, а ким ким салют улаханай ким биһине будан өр да туохта диэн. Ата орук бастакы салюттары өйдүүгүт деп олох оҕо ортахпына маны Салют диэн ботах. Тох пир пир. Онто иҥин көрө көрө бир диир. Ол сыта билиҥҥээҥэ да маннык туох туора үчүгэй баа туох курдук баар холобура. Миха тон эмиэ деревня ахартар хаҥа дьылларым. Тон оннук курдук Дима кэпсээбитин курдук только мин хаама күтүүлээҕим подарок этэ. Олох кэтэһэр да кэтэһэр этим, наһаа мечтайдыыр этим, уонна баҕа санаам олох туолар этэ. Ол иһин хаамай кэтэһилэҕим ол этэ, онно салюта эмиэ кэтэһэр этибит, олох ыстаан кэтээри олоробут диэбит курдук таһаачы сүүрүн даххаҕын, онно олох эмиэ ытаҕын даҕаны мин кутанар этим, наһаа олох чугаһаабат этим. Фейерверктэн игин. Онтон соседтар ыталларын ыраахтан көрөрбүт эмиэ астынарахха этим. Арба даҕаны, эһиэхэ туох Дед Мороз подарын хаһан аҕалааччыны? Биһиэхэ 31 числа Киэһэ дуу? Ассасыр дии. Биһиэ буолан президентем бүтүн гына биһи салют ытатаххаппыны гына ары кирип Дед Мороз подарын ытар буолааччы. Аны биһи Димон холбоһон баран хаҥа хайаабыппыт. Миэхэ оннук эбит, миэхэ маннык эбит диэн, аты биһи бэйэбит оҕолорбутун хаччаны хайдах гынабыт. Ата иһи хайдах хаһан лаҕат кыргыттар бу бэлэххэтин хаҥа дьылаҕа бэлэх. Дед Мороз хаһан аҕаларый? Утуйан турдаххытына дьэ. Аны хаска утуйан тураҕытый? Хоруйан. Өрөбүттэрин өйдөөннөр хойут турабыт. Оо, кинилэр наһаа эрдэ тураллар. Асы да төккө уже. Ээ, дьэ. Хайаакыты Дед Мороз. Түннэри утуйбаппыт. Кэтэһэбит. Игрушки в кровать положил, короче. На камеру, сюда телефон, зарядкалаах угол ставим. Ну, все, кэтэһэбит. Ото бы я вот эти А, где мускалах. Тыһатын гына. Олох кини кэлэн дьэ манна охтон түһүө, тыһатыга диэҥҥиттэн кэтэһэҕит. Тутун баҕарбыккыт. Печенье бэлэмнээбиккит. Ол Дед Мороз бараххан туох тугу албытай? Нурлухан пианино албыта бутта. Ол погремушкалар тыһаппакка эрэ дии. Оны сок туттарбакка эрэ. Красный бантиктаах. Олох үчүгэй Дед Мороз. Занарен туохта? Оҕото эн ойнугун дии. Пианиноҕа. Хаһан ойнугуный? Хас класстан? Ханнык оскуола ойнаҕыный? Ээ, олох көтүппэккэ сылдьаҕын буллархан баҕайы туох дии икки оскуоланы дьиҥэр маны дьүөрэлээн үөрэнэр. Учууталын аата кимий? Фамилиятын тон. Вот. Нэдиэлэ хаста сылдьаҕыный? Мартын кафтари бастаан сольфеджио хаста болар? Бастаан сольфеджиоға барабын, потом перемена, потом музыкальная литература, потом специальностька барабын. Специально ханнык? Неделяҕа ките түстү, өсө хордаахы бытта. Бүттэ жамлаты неделяҕа. Олох искусствоҕа олох чугаһа көстөр дии кини хайдах эрэ били искусство доктора биллэр буолаллар хайдара тутта хапта сылдьаллара тыл культурата манерата наһаа үчүгдүк оонньуурда оччоҕуна Сандара былырын Хайаабыта гордость отделение фортепиано буолбута бэйэтигэр дыши одинна. Уонна международный наградалаах биирдии Казаньтан кэлбитэ. Уонна оттон маннааҥы конкурстарга эмиэ элбэх ситиһиилэрдээх уонна саамай улахана диэн өссө хайаабыта ол творческай эйгэ диэтэххинэ туох Республиканскай конкурскаҕа гран-при буолбута. Ой, эҕэрдэ! Былырыын онтон тоҕус Дед Мороз тугу үрэхтээбитэй? Дарыйга. Чэ, Чхол. Онтон Оля буллаҕына оҕоһортахпына баҕа санааларым куруук туолааччылар дии. Онтон билигин хайдаҕа киһи улаатан баран иһин биир маннык хаҥа дьыл иннинэ туох араалыптаахха маннык итэҕэйиитэ иһин биир күүһүрэр дии. Эһиэхэ хайдаҕай баҕа санаа хоруйаҕыт дуу, былааннанаҕыт дуу дьиэ кэргэнинэн уонна сылгытын хайдах түмүктүүгүтүй? Бу дьиэ кэргэҥҥитигэр бэйэҕитигэр оннук үгэс баар да бу былыргын баҕа санаабыт туолла диэн ситиһиилэргитин бэлиэтэнэҕит да? Эрдэтэн былааннаһабыт. Бу баҕа санааны биһи 12 час буолла даҕаны туох били хайыахтаахпыт. Уматаҕыт да? То пока просто испитер бэйэ испитер маны ханыха биири ханыха диэн били эрдэтэн көстөбүт. Онтон онтон хылай оннук тоҕун сылабыт тоҕун иһиллэр дии. Тэҥҥэ. Онтон ол толорун туһугар хайдах гынаҕытый били сыал аннынан туохтарын задачаларын суруйаҕыт инник былааннаан аһаҥҥа эдэр ыалгыттан баара буолуо дии саныыбын хайдах эрэ Мин бэйэбэр олох список оҥостооччукпун баҕарарбын онно олох онно күс күлэлээччикпин онтон былырыын аспирантурабын бүтэрбитим Хабаровскайга аччы үчүгэй олох улахан сыал задача туруоруммутум онно Оннуктаахы ыарахан эбит. Дьиҥнээхтик мин үчүгэй көрбүтүм дии Хабаровскайга. Ол ханна Ранхиска да? Да, бэйэм же, ол иһин бэйэм же учууталларбын онон студенты дьарбар ыҥырар этилэр. Ону руководитель диплома эмиэ Ольга Геннадьевна миэхэ эппитэ эн наукаҕа чугас буолуоххун наада диэбитэ, онно кыайыахха наада кэл аспирантура диэн ыҥырбыта наһаа ыраатта. Ону мин ыксаан Дима кэргэн тахаары Хабаскытын барааллаҕым Онно ол хадер өйбөр халан халты. Хайда хабити да бу холобура академияҕар хас да хыл буолан онтон да хыл буолан баран кэлэр буллаҕын дии. Ол онно он же туохтарын учителларын преподавательдарын хынчаллар. Хайдагай? Уларыбатах, если честно. Академия да уларыбатаҕын билэбин, куорат да уларыбатаҕын билэбин. Бир доктор хайдахтар оттон учуталлар Учуталлары көстөр көстөр үчүгэй баҕайы. Олох хорохтор өйдүүллэр эбит. Онтута олох наһаа үчүгэй. Олох хайдах үөрэммиккин, тугу гыммыккын, хайдах эппиэттээбиккин диэн онно даже билбэт учууталларым үчүгэй ыытар этилэр. Хайа муостаҕа Ленаҕа туттан эрэллэр доо диэн курдук самый главный вопрос хас даҕаны преподаватель ыыппыта олох бары билэллэр быһалаах Ленский мост буолуохтаах диэн ол иһин үчүгэй Онноор валенок валенок А, онно самый Валенок бар. Самый туох соһуйбутум диэн мин общага олордоом дии. Атын корукка буолаа дии. Ону коменданттарым общага бииргэ олорбутум отон үлэлэйт дьоннорум ол ребятаатылар. Онтугута үчүгэй баҕайыта. Олох наһаа билэллэр. Киирээччин аайы сразу олох. Девичья фамилия. Аха, олох уже Громова буолбуппун иин билбэттэр буолааччы. Девичья фамилиябын үчүгэй ыҥыраллар, барыбытын ыталаһаллар. Онно ол подругам миигин ыла кэлбитэ олох. Киирдин, кэпсээтин олоҕун, хас оҕолооҕун, кэргэнин хайаабытын. Үчүгэй ол да простаабыттара диэххэ сөп. Ол иһин үчүгэй баайдар. Интириэһинэй дии. Олоо бу тон киһилии истин сыһыан булаадьох. Холор 15 сыл анараа түөр үөрэммит киһини киһи хантан өйдүөн Ону оннук бээ олла дии. Ону аҥаардастыы куораттан хааман истэхпинэ ол параллельга үөрэммит однокурсниктарбыт. Наһаа однокурсник бутахара биир группа үөрэммэтэхпит, оттон параллельга бар. Бир опсай болор. Аха, бир Хим бир оннук алхаска көстөн ааһаҕын, иһин хадара шүй байда. Ол иһин били сыаллары туруора хатыр таҥа жылга, онно онтойбутун бүтэрэ хатыбыт. А так наһаа тон ыарахан сыал этэ миэхэ, например, былырын, онно былырыҥҥы улахан Ситиһиин оҥордулар. Дии потому что научный статья хуруйар, онно билигин диэ плагиаты ааһар диэн цифровой мир сайдыыта уже улахан баҕайы ол иһин барыта ыарахан индивидуальный авторская. Тэми даҕаны бытын дипсик курдук те холобура ору биһи периодикаҕа тиийэммит ону олорор тибби илиигинэн барытын ону кэлбэх билиэ туохтара статья журнал ди билин буллаҕына киһи баҕардаҕына ханнык баҕар тиэмэни булан үөрэтиэн сөп, арыйыан сөп буллаҕына. Онтон дьэ бу үүммүт 2025 сылтан туйга тэһэҕитий? Онтон сыалларбытын толордубут. Эмиэ тон толор диэри тон на то и баҕа санаа буолла эппиппит. Онтон хас биирдии били баҕа санаа толорбут маан ыйпыккытын курдук туохтарын хардыыларын быһаарабыт. Оннук жыгынамыт бу бастаан биһи ыал буолан бараммыт бастаан дьыалынабыт диэн буолбут. Онтон дьыалбытын кэннэ биирдэ олонобут диэн буолбут. Онтон онтон иккис надо диэн иккискэ барбыппыт. Онтон эмиэ оннук жыгынан хас биирдии сылайат тох сылларбын тоттон билиҥҥэ дип пока тынахпыт. Сөбүлэҥинэн олорор ыаллар Ремонт ну ремонт оҥоробут диэн буолар, дьаханнар айанныыбыт диэн буолар. Ник сылтан сыл хастан. Ну чолой тахабли приоритеттарбытын торортаммыт онно күүскөлөлөһөбүт сыл устун. А так бу 25 сылга мин чэ биир баҕа санаабын этиэхпин сөп. Онтон онтон толуо диэхиним. Олин кутамака диэхпин сөп. Мин ол аспирантурам бүтэрээттаан преподаватель диплом ылаам дьэ. Он иһин впервые вот дьэ преподавателлээн эрэбит финансово-экономическай колледжка бу январьга хаҥа бастакы группабын көрүөхтээхпин. Онтон долгуйа сылдьабын. Ой, значит, хаҥа дьылга хаҥа идэ, хаҥа үлэ дии. Онтон ол үлэбэр хата чубатык көҥүллээтилэр. Ол иһин совмещайдыыр курдук буолар буоллаҕым дии. Анарааҥы онно бу хаҥа навык, хаҥа skills. Оннук аха. Отон олох офиска кумааҕаны кытта үлэлиир курдук буотах буолаа дии. Эдэр оҕолору кытта алтыһыы, олох атын эйгэҕэ тиийэр эбиккин дии. Аха, ол иһин эксперимент продолжается диэбит курдук. Быһыл дьэ интэриэһинэй буолсун. Онтон оҕолоргутугар онтуйгутун эмиэ тиэрдэҕит, оҕолоргут эмиэ хоруйаллар. Дьэ бу ааспыт сыл биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр олус элбэх маннык аан дойду да таһымнаах, дойду да таһымнаах тэрээһиннэр ыытыллыбыттара. Онон эн үлэҕэр араас кыта эмиэ элбэх туох баара буолуо дии, элбэх турист кэлэн барбыта буолуо. Бу Лена очуостара даҕаны уларыйбыта, өрөмүөннэммитэ. Хайдах аастай 2024 сыл бу туризм эйгэтигэр? Опсай 24 сыл интэриэһинэй сылаас бу туризм эйгэтигэр саха иһин туризмар. Ону этиэминнэ биир иһин биир бу сахабыт дьонугар сахабыт сиригэр туризм бар диэн итэҕэйээччитэ олох аҕыйах. Гынан баран сылтан сылай бу бэйэбит же биир дойдулаахтарбыт сахалар саха иһин дьэ бэйэлэригэр арыйынан эрэллэр. Холобур эти бу бүтэһик үс сылга эти Хаандыга өттүгэр, эти Восточный Хаандыга хайысхатыгар, Өймөкөөн хайысхатыгар, аны Хунтаар, Бүлүү эйгэтигэр эмиэ турбазалар тутуллар да. Элбэх баай интэриэһинэй сирдэргэ дьоннор сырыыта элбээн иһэр. Аммаҕа эми Аммаҕа тун Аммаҕа уонна Хаҥаласка уруккаттан дьаллар. Билигин ыллаххына Горнайга буолан хөтөлү тиийэр буоллулар. Муомаҕа айанныыллар. Муомаҕа айанныыллар, ынырык кыраһыабай туохтар видеолар баар по блогердар били көрдөрбүттэр. Ол иһин саха эрэ бэйэбитер бу сахаларбыт эрэ хаҥа интэриэһинэй буолан эрэр. Ол иһин туризмы дьэ айдын эрэ диэн көрөхпүтүн баар. Онтон ыллахпытына били Өлүөнэ очуостары буолана урут уруккаттан Михаил Ефимович хаҕалаабытыттан ЮНЕСКО объега буолуоҕуттан бу Саха сирин хаамай биллэр-көстөр били туризм объекта буолар. Бары онно сылдьыахтаахпыт диэн. Аны үлэбитинэн били чинчийэн көрбүппүтүгэр хабыт дьонун 18 эрэ бырыһыана туох Өлүөнэ очуостара сылдьыбыт эбит. Аҕыһын бырыһыаммыт сылдьыбакка сылдьаллар эбит. Ол иһин хайдах гынан биһи бу дьон элбэтэрэ диэн бу Аркадий Анатольевич Семенов диэн директордаах хаҥа команда буоламмыт бу ити хайысхаҕа үлэлэһэбит. Онтон сиэттэрин булан бу туох быйыл хаҥа кирилиэс тутан бүтэрдибит, этэҥҥэ тутуу бүттэ, онон була бу январь ыйтан дьоннор уже хаҥа кирилиэһинэн тахханнар бу Өлүөнэ очуос кэрэтин дьэ көрүөхтэрэ. Билигин бу сааскыга булан эмиэ былааннарбытын уже үлэлээн хаҕалаатыбыт. Ледовый городоктар ити былырыын саха дьонугар хаҥа көстүүн Өлүөнэ очуостарын хаҥа көстүүн биэрэбит. Киэһэҥҥи Өлүөнэ очуостарын билигин онтукабын өссө хаҥатан биэрэбит, кэҥэтэн биэрэбит. Ол иһин буолар. каток баар Каток баар буолар, сыыр, били сырылыыр хырдар. Онна Дети Азии уотун уматыыта уонна билигин буолат эмиэ онно тиийдэхтэринэ муус оҥоһуктарбыт атын били бу карска түһэр кэрэ көстүүлэрбитин булат уже Кембридж тематикатыгар бу сахабыт сирин культуратын тематикатыгар уже хайан былырыҥы булан Дети Азии тематынан бэһэбэстэн спорт уонна кыайыы өрөгөй туох темата быйыл булан уже ити Өлөөнү чостор тоҕо кинилэр ЮНЕСКО объегый тоҕо манна кэлиэххэ наада диэн били ол тематыгар билин арыйыы буолар. Муус оҥоһуктарбыт маастардара, уустара буолан билигин уже кэлэннэр эскизтарын оҥортооннор уже үлэлээн хаалаан эрэллэр. Онон төһө элбэх бу атын дойдуттан кэлэр турист сылдьарый Өлүөнэ очуостарыгар тон сылата кэлбит омук дьонноро или кэлии дьонноро бары ол онно аҕыһын быраһын кэлбит кэлии дьоннор бары онно Өлүөнэ очуостарыгар кэлэ хайаан да кэлэллэр. Но биһи бу туристар эбэһээт кэлиилэр диэн буолбукка үксүлэрэ аҕыһын бырыһын бу Өлүөнэ очуостары сылдьыбыт дьон былырын 42 тыһыынча киһи ырытта. Бу Өлүөнэ очуостар нацпарка историятыгар абсолютный рекорд. Былырын холобур 32 тыһыынча буолла. Иллэрээ 32 тыһыынча буолана былырыын буола 42 тыһыынча киһи ырытта. 10 тыһыынчаны быдан элбэх буоллулар. Ол иһин буолана аҕыһын бырыһыммыт биһэ саха дьон. Биһи бастатан туран саха дьонун манна ырытынарыахпын Саха дьоно кэлэннэр бу Өлүөнэ очуостары тоҕо биһи киэҥ туттуубут, тоҕо буоллана бу аан дойду планетабыт туох остуоруйатыр туох сүдү оруоллааҕын онно кэлэн билсиэсиннэр диэн үлэни ыыта сылдьабыт. Ото кыһын тиийэн киһи онно түү көрөн хөй холобура туох баары билигин онно биһи тиийдэхпитинэ бу кирилиэһинэн тахсабыт үөһэ чыпчаалга тахсабыт үөһэттэн көрөбүт ону ону таһынан өссө туу гыныахха хөбүй. Онтон сиэттэрин буола билигин бу саас февраль бүтүүттэн туохпут айылҕабыт погода хайдах көрдөрөрүттэн буолла. Дьон үксүн буола минус төрдүн ити биирдилээн иккилээн дьон нэдиэлэҕэ үс төрт группа кэлэр. Онтон дьэ массово бу масына олордубут да бардыбыт диэччилэр буоллаана күҥҥэ икки аҥар тыһыынча дылы киһи буола бу саас погода где-то 25 27 градустан итии буоллаҕына кулун тутартан дьэ поток аҕаланар. Кырдьык аһары тымныыга буоллаҕына били өр айаннааҥын онно били неудобно болар була билин болон Отон хачы дьиэлэр туппуттар дии. Билин болотон дьон ити элбэх дьон харытынан сибээстэммит дьоҥҥо удобнай болуун диэн иттэр хирдэрин, класс аһыыр хирдэрин бу эмиэ туох федеральный үбүлээһин оннуттан бу предпринимателлэр кытта биир көллээммит билин тинник элбэх инфраструктураны киллэрэн эрэбит. Кытыл кыах баарынан эмиэ. Баҕарарбыт быдан элбэх, онтон оҥорорбут то кыах баарынан онтон иһин тугу эрэ иһин хамсатан эрэбит быһылах. Ото Дмитрий Овсянина эйин кытта кэпсэттэххэ, иһиттэххэ, бу сахан культуратын өйүүр, кини туох кинини харыстыыр, сөргүтэр, туохха улахан баҕа санаалааххын, онно үлэлэһэр эбиккин. Ону таһынан эн саха аһын үөлүн бу киэҥ эйгэҕэ тарҕатарга эмиэ туспа хардыылардааххын дии. Оннук ити 11 сыл өттүгэр «Вкус Якутии» диэн Саха сирин амтана диэн проект тэриллибитэ. Ааптара ол Татьяна Тымырова диэн билигин була уже биһиэхэ Саха сиригэр Улахан биллэр-көстөр хамсааһын буолла. Быйыл былырыын холобура бу «Вкус Якутии» китинчи өккө 18 рестораннар кыттыбыттара араас бу уже сылтан сылай кэлии ыалдьыттарын география эмиэ кэҥээн Марий буолун, Татарстан буолун, Мурманскай буолун, Архангельскай буолун араас туохтан Россия регионнарыттан сахалар аһы хайдах астыыр эппитин, именно хоту аһын хайдах оҥорор эппитин, хайдах биһи туһанар эппитин диэни үөрэтэ биһиэхэ кэлэллэр. Ол оннук гынан биһиэхэ билигин бу кырдьыкты мааны столбутугар алта хэттэ сылланара төр икра баар буолар буоллаҕына билигин уже тоҥо Иннокентий Табахов индигирканы киэҥ эйгэҕэ биһиэхэ сахаларбыт бэйэбит үөрэппитин кэннэ билин индигиркаҕа был тоҥ балыкпыт эбэһээт баар буолла дии. Оннук гынан бу күннээҕи олохпут эмиэ олорон эти этти хайдах распиловкалыттан хайдах били үчүгэй эти таларга убаһаны хайдах баһарыахха сөбүй бу хаан көлүнүгэ инник көрдөрөммүт бу биһи астан хааланар кырдьык культурабыт биир чаас эмиэ ас буолар. Таҥаспыт, тылбыт, өспүт, онно аспыт эмиэ биир улахан клада буолар. Кырдьык атын дойдуларга тиийдэхпинэ биһиэхэ бастаан кинилэр астан барыллыбыт диэн. Дьэ манна һыртыбыт диэн бастаан ас ас аһыбыт дьэ онтон били кэрийэ барабыт. Ол иһин биһи сахалар онно эмиэ хатыыр эбиппит. Онон онтукабытын кэҥэтиэхпитин сөп. Аты кыдьыктаан ханнык баҕарар хаҥа дьыллааҕы остуолга билиин хайа баҕар дьиэҕэ тоҥ балыга, тоҥ быара, таҥсыга этэ суох хадара сандалыны киһи көрбөт курдук дии. Атын хаама сөбүлээн аһыыр аскыт тугучча сахалыы астан. Ол баһаам буол. Биһи олох аһылык астырбытын сөбүлүүбүт диэххэ мин урут урут буолан оҕолор көрөр эрдэхтэринэ декреткэ олорор эрдэхпинэ гастрономический конкурстарга участвовать этим. Ага. Туох телевизионный туох участвовать отбор аспыппын. Элбэх эти Скрипиннах этилер Тайлары. Онтон бу олем биле астырыттан каян темаға интриһергем. Тоннук сыябай бэбитер эпсиэн эпсиэмит билим була кылурал хамсаһыңа мин кыттын ылабын как креативный директор. Оле була ол кимиңе биле эме астан баһалыр этэ. Блин, хатта болун оҕолор оннугу иһиллэр биле исмине болун субсижука эме өр турбат. Онну кына сакаһын наһыыбыт, оннотон туох выходнойдарга өрөбүл күннэргэ биле туох традициялаах бит. Суббота иһин биир үлэ күнэ барыбытыгар өрөбүлгэ туга аһыыбыт бии. Блинчики. Уонна сырники. Аны ула өрөбүл айы туох ийэбитер проблема. Бу кыз блины көрдүүр, бу кыз сырник көрдүүр. Мин булана атыны көрдүүбүн. Бэйэтэ атыны баҕарар, ону ол онук барыбытар онук барамыт. Баскаһынньаатаҕа били хасырдаҥа аспыт болун биһи традиция. Дьэ, наконец-то неделя түмүгэ хаска да турдубут, священный сон кэнниттэн хаска турдубут, эбэһээт завтрактыыбыт. Дьэ, онно олороммут туох былааннабытын хайыбыт, хайдах неделябыт ааспытын текке олорон кэпсэбит, дьэ суетата бу. Аты бу кыргыттаргы таҕана олох улахан көмөлөһөччү буолалааппыттара буолуй. Тоха бэһэн истээххит ичиэҕитигэр кыргыттар. Тугнааты дьиэҕэ кэсэри. Асыстыгы? Туга таҥастарын кэсэри еттан. Эһэни туганан хаппыкын. Ты бузу астыгыр табе, астыгында. Эти шүгейин. Ол ата холобура эһиги үлэҕититтэн хойдур түгэҥҥитигэр кыргыттаргыт эһигини ыраас дьиэлээх, итии астаах көрсөхтөрө түһү. Атаһаннар тугас тыгыны? Саамай тупсуга халгын тугай. Түгэн бэдик микроволновка баарачы. Пирог зебра. Ага, пирог зебра баарачы. Сии доор бу мин да астыыллар, десерт да оҥороллор, бурдук ас да астыыллар олох наһаа үчүгэйдик Итэн таһарбыккыт холобура эн кэпсиигин диин хойкааҥҥа үлэлиибин, куруук дьиэбэр көстүбэт этим диэтэххэ атын. Ото улин баҕар кыргыттаргыт онон самостоятельный буолалаахтара бу. Түбэрэххитин хайдаххытый? Этэҥҥэ? Ответ. Начальная школаға отличница, потом весь класска хорошистка. Она еще где-то. Уларыйар булади школата. Вот онон музыканан дьарыктанар киһи, искусствонан дьарыктанар киһи үөрэҕэр ким биир үчүгэй буолар. Хаһан даҕаны холобура оннук мин көрбөтөҕүм, икки дуу, иккинэн дуу, ортонон дуу үөрэнэр искусство оҕотун. Нагрузкаларын бу бастакы класстан да детсадтан да иһиллэн били намтаабакка иһиллэр, эрдэттэн биһи бэйэ курдук таһыммытыгар тэтиммитигэр били үөрэтэбит. Репетитордары постоянно сылдьаллар араас били кружоктарыгар күн солоро хоқ киһи билдире эмэ кэллэр. Репетитор диэбиккэллэр репетитор төһө хайыгытый, төһө элбэхтэ туттаҕытый? Биһи икки аҥар хастартан тоҕо Репетитор диэн буотах ол. Да. Эби эби үрэхтээһин. Эби үрэхтээһин аhaa. Ду дэна хасан дэна че икки аҥарыгар английскайга биэрбиппит. Онно аҕалы да аҥарбат, мунчалы да аҥарбат. Оҕун английскайга Не тэҥҥэ иҥэриннин диэн. Часалар буолуттар. Ол эн омук дойдуторугун харытахпына олотох аллара били бассейҥа или аһы сиргэ арай киэһэлик бэбэр тонно онньук доллар онтон киэһэлик буола били ужинга барар бытаттаах ханнык эрэ омук араас араас өҥнөөх омук оҕолоро hello my friend им таах бэйэр оннук кэпсэтии ол Дубайга тэбэттик ол Дубайга тэһэ Дайана чуба детская площадка онньуһун дьарону. Арай өйдөөн көрбүппэр товарищ булбут бэйэтин кыта. Ону онньооһун бөтө. Ону тугу эрэ баһарсар да баһарсар кэпсэтэр да кэпсэтэр олох үчүгэй баайдык онньообуттара. Онно киһи били куттаммат оннук возрастка били кэпсэтэрин языковой барьера ох сыһаҥары мин диһан ааҕат буоллаадьа. Ол иһин успейдаан оннук моменты ми тутар наадалаах диһэн. Оннук эбитти кичтаҕаны. Онно школаға корейский язык. Э, саха корейская школа үөрэнэҕит дии. Корейскай тыл үөрдэҕит. Биһи көрөөччүлэрбитин хаҥа дьылынан эҕэрдээлээри сындара. Хаҥа дьыл кэлбитинэн дии. Бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин дии. Чэ, корейскай хаҥар. Поздоровайся. Чэ, бурум. Сейчас поздоровайся ты. Атын бу корейскай школаҕа үөрэнэр кыргыттар Корея культуратынан то билигин олох туох дии киэҥник тарҕанна дии биһи оҕолорбутугар. Популярный буолбут. Эһиги эмиэ араас үҥкүүлэрин күлүүгүт, видеоларын көрөҕүт ээ. Хараҕа олбай түстэ. Аты кэпсээри былын Дед Мороз кытуха кастыбыккыт. Чэ кэпсээ, ханнык группа те? Кэпсээ кэпсээ. Тоҕо эрэ ким диэннэр этэй? Ластик. Stray Kids диэн тоҕо группа бар үһү. Онтон Ластик такас туохпутой ол диэн. Дед Морозка оннук хоругун били көрөр буолахпыт. Дед Морозка гитарабыт. Онтука пара били интернекка көрбүппүт то фанаттар концертка билет атыылаһар бырааптара ол бастаан ол хэбиһэт баста. Маннык фонарик эбит. Оннук улаханар билет Оннук улаханар кинилэр концертка билет ылар эбит. Ну фанаппын диэн били бигэргэтэр хэбэс эбит. Ол ону көрдөһөн болдуга ханна ытыламмыт эбит Корея бээтер бар эбит. Казахстан, ону Корея дьоннортон булан хаян ыта. Дед Морозко онтон ытлагатын диэн били сурукпутун хуруйан хаян. Ону тутан барайгын хайырдын да? Итэҕэйбэтэҕим дии ол. Уотун иһин холбоон дии. Майар итибиттэр. Дьэ бу Громовтар эһиги наһаа үчүгдүктэринэн олорор эбиккит, дьиэҕит ис бараана олус кыраһыабай, манна киирээкин кытта киһини олус интэриэһинэй хартыыналар көрсөллөр, ыйанан тураллар, сахалыы да буоллун, хадара киһи наһаа интиһэргии көрөр. Холоро мин хорох хартыыналары хаан да көрбөтөҕүм. Кимиэхэ инник интерес баарый, хантан бу маннык дьэ искусствоҕа таптал эһиэхэ баарый? Атын кемитер була, то этергин тох ол эми бээтин исейтен почему она мне понравилась бартыгар була нетривиальный подход ден биле көрдүүр этэ онно туттара хаптара биле олоҕун туһун меннук аны ужунан искусство эти пейзажисттары болбакка биһи абстракцияны хөбүлүүбүт хамай хөбүлүүр художник предположим Михаил Старостин онна эти графиктар Карамзиннаах иҥилен олус хөбүлүүбүт Антон бу биһиэхэ дьиэбитигэр Туяра Шапошникова туох хартыынада турар «Огни Красного города» диэн. Онно олобу соторутааҕыта туох коллегаларым миэхэ ити Николай Рязанский Амма худуоһунньугун туох хартыынатын бэлэхтээбитэ хоһоонноох интэриэһинэй баай хартыынаны. Онуттан туох эмиэ бу Топун дьиэбитин өрөмүөннүптэр. Бу манна бу кухня утар тынчык киһи салон хетте бу дуб кубигын бэбит. Бэбит бу аны вот как раз өрөбүллэргэ этэ дии. Хас бидди бу Дима дуб атыласпыта, онон бэти баһын баспыта баран гаражка. Онтон биһи өр баак өҥүн талбыппыт. Араас тугу бороболы бороболы экспериментальный. Дьокуускайга улан атыланар бу мас краскалар барта бес онна туох титкеннер эбит. Бу дуб болан өҥүн болан ол улартан келген. Атын бай болар. Ну атылаһабыт бороболан көрөт атын бай өҥ буолан хаалар. Ол иһин өр бэйэтэ көрбүп, ол өҥмүтүн булбуппут. Онтон булан баран, дьэ хас биирдии түөт тугун бу иннитин ойоҕосторун маһан бортиктарын барытын краскалаан хас да өттүттэн. Араастаан онно өҥнөрүн эмиэ арыычча маннык уларыйар курдук гына барыта биир тоннаах буота хорога хадара килимирдиир аха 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 онну курдук бэйэбит бидди бидди биир хас да өрөбүлү быһа оҥорбуппут дии губканнан олорон иһэн бу кыргыттары кытара бары шибатык олорон бэйэбит оҥордубут диэххэ сөп дии. Онтон олох олох атын дибээн тутан оҥорорун күн аайы көрөргө даҕаны астык кыргыттарын кытта. Вот, а так ити туох абстракцияны эҥин сөбүлүүрбүттэн били хайдах уот түһэриттэн, хайдах настроениелаах көрөргүттэн, хайдах кэмҥэ били эмиэ көрөргүттэн наар атыннык көстөр. Онтон пейзаж была статичный болар. Холобура, портрет или пейзаж статичный холстук көстөр. Онтон именно биһи бэйэбит олохпут эмиэ оннук биир түтэн курдук хаалуатын була биир түтэн курдук олин бэйэбитигэр били түбэһиннэрим абстракция туон хайысхатын графиканы билебит. Дьокуускайга эмиэ сотору-сотору бу художественный музейбыт наһаа интэриэһинэй били выставкалар оҥортуур дии. Онно эмиэ кыах баарынан сылдьа сатыыбыт. Бу гынан старостин выставката сылдьыбат эбит. Мен олох постоянно били командировка сылдьабыт. Айвазовскайга сылдьыбыт. Онтон Эрмитажка бирге сылдьах бағалааппыт оҕолорбутун кытта, но хас биирдик тус-туспа сылдьыбыт Питерге. Питерге вообще туох ыал буолан баран бирге сылдьылик нар тус-туспа сылдьабыт. Холобура мин неделя нара Питерге баран кэллим. Вот. Онтон туохха искусство искусство төрүт инник туох көрдөлөттөн төрөппүттэр эмиэ туох бу төрөппүттэртэн кэлбит буолуохтаах аҕам өттүнэн буола тимир уоһа мас уоһа туоху алмаас кырылааһын хаҥа хайыргар үөдүһэрити бастакы технологтартан биирдэстэрэ буолар ол иһин буола бу туохха точностька уонна туохха бу кэрэ эйгэтигэр эмиэ чугас киһи Ийэм буолан норуот маастара. Ол иһин буолан туох тяга бар дьоммуттан олар. Оннук Күндү көрөөччүлэр, биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар махтал, халҕыы бу өрөбүл күннэрин, саҥа сылбыт бастакы күннэрин үөрэ-көтө чугас дьоҥҥутун кытта наһаа үчүгэйдик атаарын, этэҥҥэ буолун.